RVA Rvwàng dvcì shv̀ngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng shvngbe kaq svng pàmvrà. Dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl taq nø shànshér vsvng tiq pè we Saint Stephen ò lvpat mvshǿl svng tashìlv́m wàí. Saint Stephen nø Hungary móngdàn ò gv̀mzø̀ koqkv́m tiq pè í yà ngì nø AD 969 nøng Garan myuq taq gv̀l yà ngà. Àng nø Hungary móngdàn vsvng rìò kv́mnøt taq cv̀n nø àng lvpat 10 nǿng taq tìløp kv́mshì yà ngì we íe. Àngò mǿng øp we koqkv́m bvt taq mvjànrì shvngbe svng vgvm lú nò we í nø àngò lvpat bv̀nlì nvng vmíng vkv́ngrì shvngbe svng gø Yesu angmè Mariò wv̄l taq gv́lshì yà ngì wa nø shá lúnshìe. Àngò røtnímshì we taqkèní svrabín koqkv́m pè kaq àngò móngdàn vdòng dvbùshv̀ng bv̀nlì wáālv́m dvzv́r yà ngà we íe. Saint Stephen nø àngò cèlcèrì nvng móngdàn vsvngrì dvhø̀ vdu vbóng dø vtoqtip we rvt mòngzø̀l dø vl lún yà ngà we íe. Dvshá mvhoq vsvngrì kaq dvshá zā nø tùbumshìlv́m dvpvt gø kv́mshì yà ngì pè gø íe. Móngdàn vdòng taq kv́mnøt tvrà taq vtù werì kø we vsvngrì nvng vsvng døngku dvchvp werì kaq gvzà rvnaq we mvrà dvm zíò we íe. Àng gvzà shóngshì we àngcè pè Emeris nø cv̀mré lvpat taqni zømwàng tvrà taq shìá mì kvt àng shø̀n yà ngì we taq àng svng Gvrayí shóngshì we í rvt àng svng go bǿà we íe wae. Gv̀mzø̀ koqkv́m pè Saint Stephen nø AD 1038 nøng taq shì yà ngì nø àng svng Hungary móngdàn svng roqgar pè wa nø vrìng yà ngà. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.